Ce soir, je t'écris. Ce soir, j'exhorte notre séparation. Je te fais sortir de moi une bonne fois pour toutes. Et je t'écris cette lettre car je n'ai pas trouvé la force de te parler de vive voix. Je t'écris pas parce que j'ai envie de le faire, mais parce qu'il le faut. Il faut mettre des points sur les i et surtout des points à toutes les phrases que nous n'avons jamais terminées. Je m'adresse à toi avec tout mon être. Aucun texto, aucun message blanc inscrit sur une bulle grise ne peut égaler ce que je ressens. Ce soir, je réponds en bonne et due forme à toutes ces années de haine bruyante et d'amour trop silencieux, avec du papier blanc, de l'encre noire et un cœur gris. Je rêve souvent à toi. Tu oses me hanter jusque dans mon sommeil. Tu erres dans ma nuit sans me demander la permission. Au moins, quand je dors, je n'ai plus contrôle de ma personne. Mes émotions se côtoient et je n'éprouve plus rien de précis. Tout se mélange sans distinction. L'amour et la haine viennent cohabiter dans mon cœur comme dans un même duplex. Toi, tu prends tout ce qui reste d'espace. Tu combles le vide et le non-vide. Parfois, j'aurais envie d'enlever ma peau, question de retirer les poussières de toi qui restent en moi. Mais même si j'essaie d'épousseter mes pensées, ton image reste présente, imprimée en moi. Parfois, j'aimerais que tu sois seulement un souvenir, un passage d'un livre qu'on a oublié dans une vieille bibliothèque. Pourtant, je ne peux pas m'empêcher de passer devant chez toi. Ça m'attriste à chaque fois. Ça me rappelle que tu existes autre part que dans ma tête. Je fais des détours pour voir si tes rideaux sont ouverts, si ta vie à toi n'est pas mise sur pause. Mais je ne veux pas croiser ton regard au travers de ces fenêtres. Parce que quand je te vois, je fige complètement. Un peu comme un touriste en pays étranger. En y repensant, c'est un peu ça qu'on est devenus, des étrangers, à mi-chemin entre se connaître et s'être connus. Et je t'en veux de ne pas avoir été là pour moi. Je t'en veux de ne pas m'avoir aimé jusqu'au bout. Tu m'as trahi d'amour. Tu as jeté l'éponge avant la fin de la partie. Tu m'as laissé avec des restes, des phrases à moitié terminées et des cris silencieux. Et tout ce que tu m'as dit, je le garde au plus profond de moi. Des marques invisibles mais indélébiles qui sont encore plus sombres que mes yeux. Je maudis l'espoir et je me sens tellement stupide d'être ici à t'écrire ce que je ressens. Mais c'est ma façon à moi de survivre. Parce que si on ne survit pas, qu'est-ce qu'on fait? Je devrais cesser mes efforts. Je le sais que tu t'en fous. Je te passe 6 pieds sous terre. Mais ma peine, elle, est bien présente. Ça me détruit de repenser à tout ce que tu m'as dit. Et ça me tue de voir que tu me hantes encore. S'il te plaît, sors de ma tête. Et peu importe le nombre de couches que je me mets, j'ai toujours froid. Le froid m'habite, il est en colocation avec tes souvenirs, comme de vieux amis de longue date qui se retrouvent. Moi aussi, j'essaie de me retrouver. Je travaille sur moi, je veux que tu le saches. Je veux que tu saches combien j'ai écrit de lettres avant de te décerner celle-ci. L'épave que tu as laissée refait sa structure, même si je ne suis pas encore tout à fait étanche aux larmes. J'apprends à reprendre ton rôle. Je refais mes formes, je défais mes faux plis. Je reprends des parties de moi que j'avais laissées tomber. Ces parcelles de moi que j'avais mises de côté pour toi. Et ces souvenirs me reviennent de droit.
les beaux comme les laids, les bons comme les mauvais, ceux qui nous unissaient comme ceux qui nous divisaient. Ce processus-là est loin d'être facile et malgré toutes les heures que je passe à me réécrire, je n'oublie pas nos moments ensemble. Ils font partie de qui je suis. Dans mon livre de vie, ton passage est celui que j'ai le plus relu. Certes, on ne s'est pas rendu jusqu'à la fin de notre histoire, mais pourtant, je garde toujours un coin plié au chapitre dans lequel nous étions un. Notre histoire, je la garde près de moi. Je la range dans un tiroir près de l'amour au goût amer. J'y ajoute aussi une petite note, un avertissement comme quoi ce tiroir contient du contenu sensible. Et j'aurais aimé trouver un endroit bien spécifique où entreposer notre histoire. J'aurais aimé mettre un mot à notre relation, mais l'amour est trop joyeux et la haine manque beaucoup trop de nuances pour nous deux. Je te réserve donc un espace sans nom, une histoire sans titre. Et je comptais t'écrire cette lettre comme une façon de te dire adieu. J'aurais pris tout mon courage et je l'aurais déposé devant chez toi. Mais ces mots sont à moi. Ils m'appartiennent. Il y a cependant une chose que je veux que tu saches. Une seule chose. Même si tu m'as détruit, même si tu m'as déchiré, je vole toujours. Et je m'envole. Je vole et je m'éloigne de toi. Je vole tellement haut vers le ciel, puis je redescends. J'ai compris. Depuis plusieurs années, tu hantes mon esprit. Tu prends une partie de ma tête, mais ce soir, je me reprends. Maman, je me vole à toi.